Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, amma ba'd. Apa khabar tuan-puan, sahabat-sahabat, adik kakak yang budiman? Mudah-mudahan kita semua pada saat ini berada dalam keadaan keredaan Allah Azza wa Jalla, mendapat rahmat dan keampunan daripada Allah Azza wa Jalla. Masya Allah, subhanallah, tuan-puan sekalian, ya, kita sudah pun menjejak, ya, berada pada bulan Zulhijjah, ya, di mana, ya, subhanallah, pada bulan ini tuan-puan sekalian, sekali lagi selepas kita menyambut Hari Raya Aidil Fitri, maka kita akan menyambut Hari Raya Aidil Adha, ya, di mana tuan-tuan dan puan-puan sekalian, terlalu besar hikmah pengajaran, ya, yang ada pada Aidil Adha, bersama-sama dengan amalan-amalan yang digalakkan untuk kita melakukannya sebagai seorang hamba Allah, ya, yang memberikan sepenuh ubudiyah kita kepada Allah Azza wa Jalla. Di antaranya adalah ibadah korban itu sendiri. Ya, sehingga kan di sana tuan-puan sekalian, daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, ya, bahawasanya Nabi SAW bersabda, maksudnya, siapa di kalangan kamu, ya Allah berikan kelapangan, keluasan, kemampuan untuk melaksanakan ibadah korban, tetapi dia tidak melakukannya, maka janganlah dia mendekati tempat solat ini. Ini satu gambaran tuan-puan sekalian nak menunjukkan bahawa, ya, ketika mana pada hari raya korban tuan-puan sekalian, Aidul Adha, ya, pada hari tasyrik tuan-puan sekalian, kita digalakkan untuk melaksanakan suatu bentuk amal soleh ataupun ibadah yang namanya adalah, ya, menyembelih binatang korban, atau istilah lainnya adalah ibadah korban itu sendiri. Ya, saya teringat sahabat-sahabat semua, ada satu ceramah, ya, almarhum Tuan Guru Nik Abdul Aziz Ni'mat, ya, dalam bercerita tentang korban ini, ya, dia kata apa, daripada maksud hadis yang saya bacakan tadi, Tuan Guru telah memudahkan pemahaman kita. Dia kata kalau orang itu mampu, ya, boleh, kaya, boleh, maknanya ini Ustaz cuba nak kecek latar jugalah ni, ya, boleh untuk melaksanakan ibadah korban itu, tapi dia tak say, dia tak embuh, ya, dia tak buat ibadah korban tersebut. Kita royaklah ke orang-orang seperti ini. Kita royak lagu mana? Kita royak kirim salam lah, tak payah datanglah ke masjid, kirim salam. Maknanya tak payah datang masjid lah, ya. Sebab apa? Sebab orang yang datang masjid ini sama-sama melaksanakan ibadah korban atas nama mampu tadi, boleh buat tadi. Jadi Masya Allah tuan-puan sekalian, pertama kita nak fahami bahawa amalan korban ataupun menyembelih binatang korban ini sangat dituntut. Apatah lagi kepada orang yang mampu, ya Allah luaskan rezekinya untuk melaksanakan ibadah tersebut. Dan pada hari ini tajuk kita adalah darah korban. Ya, darah korban, dengan merujuk sahabat-sahabat sekalian kepada surah Al-Hajj ayat yang ke-37. Ya, mari sama-sama kita menghayati terlebih dahulu ayat yang ke-37 daripada suratul Hajj. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Kadzalika sakhkharaha lakum litukabbirullaha 'ala ma hadakum wa basyiril muhsinin. Sadaqallahul azim. Maksudnya, daging-daging unta dan darahnya itu sekali-kali tidak dapat mencapai keredaan Allah, tetapi ketakwaan daripada kamulah yang dapat mencapai keredaan Allah. Demikianlah Allah telah menundukkannya untuk kamu, supaya kamu mengagungkan Allah terhadap hidayahnya kepada kamu, dan berilah khabar gembira kepada orang yang berbuat baik. Masya Allah tuan-puan sekalian,
ketika mana kita melaksanakan penyembelihan binatang-binatang korban, ya, kita dapat melihat bagaimana darah-darah yang menitis, yang mengalir. Ya, banyak darah yang mengalir, tuan-puan sekalian. Disebut dalam ayat ini, yang sampai kepada Allah Azza wa Jalla, yang menjadi wasilah untuk mencari keredaan Allah bukan darah itu. Ya, bukan semata-mata darah. Maknanya, tuan-puan, kalau adalah orang yang ada kemampuan, ya, dia nak sembelih binatang korban, dia nak buat ibadah korban 50 ekor sekaligus, 100 ekor sekaligus. Tapi percayalah bahawa yang sampai kepada Allah ialah ketakwaan yang datang daripada orang yang melaksanakan ibadah korban tersebut. Sebab itu bila kita sebut tentang korban, tuan-puan sekalian, maknanya apa? Daripada perkataan qaraba, iaitu dekat. Ya, walaupun kita faham korban dengan makna penyembelihan, pengorbanan, ya, udhiyah, tapi di sebalik itu perkataan korban itu sendiri, qaraba itu memberi makna dekat. Maknanya apa? Bukan darah tu yang sampai kepada Allah, ya, tapi yang sampai adalah ketakwaan yang ada dalam diri kamu, dalam diri kita, iaitu perasaan, keinginan untuk menjadi, ya, berada dekat dengan Allah Azza wa Jalla, untuk mendapat rahmat, pandangan dan keredaan daripada Allah Azza wa Jalla. Darah-darah itu hanya kita lihat secara zahir saja, tapi yang lebih besar daripada darah korban yang harus kita fahami, sahabat-sahabat sekalian, ialah, ya, ketakwaan yang ada dalam diri kita semua. Kalau kita merujuk, sahabat-sahabat sekalian, ya, kepada kisah, ya, anak Nabi Adam, Qabil dan Habil sendiri, ya, bagaimana ia juga menceritakan tentang sejarah ibadah korban. Sebab itu kalau kita tengok ibadah korban ni sebenarnya, tuan-puan sekalian, ibarat satu ibadah yang sangat klasik, ya, yang unik daripada zaman Nabi Adam lagi, keturunan anak Nabi Adam lagi. Tapi dijelaskan dalam ayat tersebut, tuan-puan sekalian, bahawa Allah menerima korban yang satu ini dan menolak korban yang seorang lagi. Kenapa? Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Kerana senya Allah menerima amalan-amalan yang datang daripada jiwa yang bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Ya, jadi sebab itu kita kena faham. Ya, mungkin sekarang dalam masyarakat banyak sangat, ya, diajak, ya, masyarakat supaya apa? Laksanakan ibadah korban dengan yayasan tu, korban dengan yayasan ni. Ya, tak ada masalah, alhamdulillah. Itu adalah ajakan, seruan kepada amal soleh. Tapi jangan sampai kita terlepas pandang. Jangan sampai kita terasa sebab kita ada duit, korban je lah. Tapi kita tidak faham bahawa di sana ada korban yang Allah terima, ada korban yang Allah tidak terima. Ya, di sana ada darah, tuan-puan sekalian, yang hanya semata-mata darah. Tak ada apa-apa pun, tapi di sana ada darah. Ya, binatang-binatang korban tersebut yang sebenarnya bersama-sama dengan ketakwaan orang yang melakukan ibadah korban, yang meniatkan untuk melakukan ibadah korban. Jadi kembali kepada ayat, ya, tentang cerita anak Nabi Adam tadi, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Hanya senya Allah menerima amalan-amalan yang datang daripada jiwa yang bertakwa. Jadi sahabat-sahabat sekalian, simbolik kepada darah korban itu adalah soal ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Pada ayat, ya, 37 suratul Hajj, bagaimana Allah menyebut, kadzalika sakharaha lakum. Demikianlah Allah menundukkannya untuk kamu. Maknanya Allah kurniakan kita rezeki, Allah adakan, ya, cipta binatang-binatang korban, ya, Allah berikan kemampuan kita berkorban, kemudian kita mengagih-agihkan daging-daging korban tersebut. Tapi ada perkara yang kita harus ingat, sahabat-sahabat sekalian, iaitu litukabbirullaha ala ma hadakum, supaya kamu dapat mengagungkan Allah terhadap hidayahnya kepada kamu. Jadi jangan sampai ibadah korban yang kita lakukan itu berlaku kerosakan, ketimpangan. Kenapa? Sebab kita lupa bahawa dituntut daripada ibadah korban tadi ketakwaan kepada Allah. Dituntut daripada ibadah korban tadi kesyukuran kita kepada Allah. Dituntut daripada ibadah korban yang kita lakukan iaitu kita sentiasa mengagungkan Allah di atas hidayah yang telah Allah berikan kepada kita. Jadi maknanya bila sebut tentang amalan ataupun ibadah korban, tuan-puan sekalian, semuanya merupakan satu perkara, satu ibadah yang kembali untuk mempertautkan, mendekatkan hati kita dengan Allah Azza wa Jalla. Dan Masya Allah, Subhanallah, tuan-puan sekalian, ya, pada ayat yang Ustazah bacakan tadi, wabashiril muhsinin, dan berilah khabar gembira kepada orang yang berbuat baik.
Sama ada soal ketakwaan, soal kesyukuran, soal membesarkan Allah, semua itu adalah termasuk dalam golongan orang-orang yang berbuat baik. Bahkan bila menyebut tentang ibadah korban, tuan-puan sekalian, ya, yang simbolik kepada darah-darah tadi kan, ya. Bila menyebut tentang ibadah korban, ia juga mengatur, ya, soal hubungan kita dengan manusia, iaitu hablum minan nas, seperti mana tadi soal taqwa, soal syukur, soal membesarkan Allah. Itu kita lihat dari aspek hablum minallah, hubungan kita dengan Allah. Jadi Masya Allah, subhanallah, pada ibadah korban yang digalakkan untuk kita melakukan itu, tuan-puan sekalian, ia membina dua kekuatan, dua garis hubungan, iaitu hablum minallah, hablum minan nas. Hubungan dengan Allah, hubungan dengan manusia. Kita mencari keredaan Allah dalam menyantuni manusia. Kita mencari pandangan Allah dan pengampunan daripada Allah dalam berkasih sayang dengan manusia, dalam membantu manusia, dalam memenuhi hajat mereka, dalam memberi kegembiraan kepada mereka. Dan inilah konsep Islam, ya, yang harus kita fahami, bahawa Islam itu sangat membina kedua-dua hubungan, iaitu hubungan dengan Allah dan hubungan dengan manusia. Masya Allah, subhanallah, kita bukan, ya, maknanya tuan-puan, jangan kita fahami Islam ni maknanya ibadah, ritual yang kita lakukan secara individu sahaja. Ya, kita berseorangan, bersunyi-sunyian. Tapi lihat bagaimana falsafah Hari Raya Aidil Adha, ya, yang di sana ada amalan ibadah korban, menekankan kepada kita apa dia? Seorang muhsin, seorang yang baik. Orang yang termasuk dalam golongan orang yang baik adalah orang yang menyantuni juga masyarakat yang lain, yang ambil tahu siapa yang susah, siapa yang senang, yang memberikan kegembiraan kepada jiran tetangga, kaum kerabat, kepada orang yang susah khususnya. Maka inilah gambaran syiar Islam, ya, yang berlaku pada Hari Raya Aidil Adha. Ya, dan sesungguhnya orang yang membesarkan syiar Islam ini adalah datang daripada jiwa yang bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab itu tuan-puan sekalian, bila kita mengkaji, melihat, cungkil segala hikmah tentang ibadah korban, ya, tuan-puan sekalian, dia akan kembali kepada apa? Kepada satu amalan, ubudiyah kita kepada Allah, untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Walaupun kemudian kita melihat, oh, ibadah korban tu agih-agih daging kat orang. Dia bagi daging pada kawan kita, pada orang susah, pada jiran tetangga. Tapi semuanya dibungkus dalam kerangka apa? Untuk mendekatkan diri kepada Allah, untuk mendapatkan keampunan daripada Allah Azza wa Jalla. Sahabat-sahabat sekalian, ya, buah takwa adalah satu hasil daripada ibadah korban. Seperti mana tuan-puan sekalian, dulu masa bulan Ramadan, Allah juga menyebut puasa yang disyariatkan kepada kamu, la'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu bertakwa. Datang pula Hari Raya Aidil Adha, datang ibadah korban, tuan-puan sekalian, juga Allah membicarakan tentang apa? Walakin yanaluhu taqwa minkum, juga disebut tentang takwa yang ada pada diri kamu. Sehingga bila kita melihat seolah-olah ada kesinambungan, tuan-puan sekalian, bahawa memelihara ketakwaan yang menjadi buah pada bulan Ramadan dulu, kita dapat lihat kelangsungannya, ya, ketika mana kita melaksanakan ibadah korban pada Hari Raya Aidil Adha. Ya, pada hari tasyrik tadi, kenapa? Kita melihat bagaimana kita menatang, ya, jaga, suburkan takwa yang menjadi buah daripada bulan Ramadan sampai lanjut kepada bulan Zulhijjah, tuan-puan sekalian. Kerana ibadah korban yang kita lakukan ini sama sekali tidak akan sampai kepada Allah, dalam maksud tidak akan diterima oleh Allah, kecuali datangnya daripada ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi sahabat-sahabat sekalian, mudah-mudahan bila konsep, ya, darah korban, amalan korban ini kita fahami dengan sebaik-baiknya, maka kita tahu bahawa antara perkara yang paling besar sekali, ya, dalam melaksanakan ibadah korban ialah membersihkan hati kita supaya lurus, mengharapkan pandangan keredaan Allah Azza wa Jalla, ganjaran semata-mata daripada Allah Azza wa Jalla. Sekian sahabat-sahabat sekalian, ya, terima kasih di atas perhatian yang diberikan. Aqulu qawli hadza, astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.